listen to your cheers and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get the love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you, when all you did you took from me. But honey, if you'll ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no. Oh no. Vivo, hola a todos los que están conectando. Estoy aquí en un muy pequeño, hermoso lago. Estoy camino, desde el camino Forgive me if I can say yeah, en vivo, es una vista. Saludos a todos los que hay en línea, habla hispana y no habla hispana. Señores, los invito desde hoy domingo, a estar en contacto y en armonía con la naturaleza. Sí, para así atraer buena vibra, energía positiva para todos. Estoy en vivo, live, en el camino, desde el lago, de manera donde pueda instalarme. Puedes ver lo hermoso que es tener contacto con la naturaleza. Los invito a todos, donde esté y donde podáis tener un parque cerca, tengáis contacto con la naturaleza, que es lo más hermoso para purificar el cuerpo. Voy a meterme por aquí por una parte, miren hacia allá, que se ve allá el lago. Voy a meterme por una parte para enseñarle un poco el lago, qué hermoso lago, aquí en Alemania, miren aquí, de la naturaleza. Y los invito a todos los que están viendo en vivo de donde ven, saludos, hi guys, y los invito a que vayan a la naturaleza y limpien su cuerpo, su aura. ¿De qué forma? Abracen un árbol y digan, hermanos, en la naturaleza quiero que me limpies mi agua. Y lo abrazan sin nada en el cuerpo, nada metal, nada. Y su aura será limpia. ¿Ya? Sentirán en el cuerpo. Voy a tratar de enseñarles el lago por aquí, pueden ver. Encontramos rosas. Pero aquí miren lo hermoso que es la naturaleza. Miren esto, este hermoso lago, aquí en esta pequeña ciudad de Alemania. ¿Podéis verlo? Y donde me veis, saludos para los que se están conectando. Voy llegando, estoy haciendo un pequeño tour. Voy a tratar de subirme a las raíces, pueden escuchar. Hay gente así, señores, que son hermosos. Hermoso, desde el agua, a ver qué temperatura tiene. Oh, está fresco. Saludos, mi hermano Santiago Alonso, de la hermosa isla de Ibiza, siempre estará en mi corazón. Ibiza, siempre, siempre. Hermoso lago para recrearse en la naturaleza. Un lago donde vais cerca, compartir. De donde me veis, a todos los que me veis, de qué país, de qué ciudad me veis. Estamos en vivo, live, desde un pequeño estado de Alemania. Y bienvenidos a Sumérgete en Alemania. Andar y RTV Lives los invita a conocer Alemania por dentro. Podréis decir dónde me veis,
de escuchar el viento de la naturaleza, lo hermoso que es recrearse con esto en vivo, live, no regrabado ni transmitido, sino en vivo. Ya lo han retransmitido. Saludos para todos los que están en línea, de qué parte del mundo me veis. Saludos, buena vibra, positiva. Señores, voy a ver aquí, que es agua cristalina. Yo, por supuesto, me haré un baño, voy a ver. Lo que nos ofrece la naturaleza, esto es lo que tenemos que amar. Siempre tenemos que amar esto, ya que lo material que nos dará por añadido. Creo que tenemos siempre presente cada vez que hago un vivo, se lo estaré repitiendo, porque es lo que tenemos que hacer para cambiar todo lo que está sucediendo, lo que está pasando aquí con nuestra madre tierra. Ser positivo, siempre positivo, con amor, y tratar de darlo siempre. Así que voy a finalizar este pequeño en vivo y me estaré conectando ya cuando una parte se vea bien panorámico como solado. Así que nos vemos en línea. Estoy en línea, dime dónde estáis. Saludos para todos. Nos vemos en unos minutos. Bye.